Monay nagatuan donat masakaratang kapangawaw bago para sa matrikot. Kay bonito narakso ko ang tonteyo. Sa karawaw na bago para sa nanggan kan. Wawang kasapar maglagan na nalap ng ganyikan. Ay chwarwaw chwaror ang sapar matrikot na ng tompe. Alam kad na speaker ng tompe legislature Keisek. So, kapon natalak kayo di koros ng Berlin Mwomwohdisohn St government o plain chwarwaw o chunway yung sak. Yes, sa parmatrero man ranwach o epit o joint in operation para sa payo del kasarawi ben Chief Minister o Pwihn Kosonned and Weisohn. Weisohn ketieng ng tatawang kasarawi o Chief Minister o irail ng kawada Kosonned kanin Weisohn ni January Mario sa payo ng Mwomwohdisohn St Joseph may Pato Awak o medyo kasarawi o Keisek Ehu. So makan mesensya kayo walian poska mawiyakaw ng Pwihn kayo Pechuang wanyante Pwihn kayo o kasamo kachtika ng Rongen o lugayang karasong ng kasaraw kasampalwat. Chief Minister the Honorable Rofino A. Primo Pechuang dachang sa karatawat o Tohn sa mga irail o mababali o karwa government watch sa michan sa maway watch sa panmangkita Municipal Government Redatoran watch. O yung menchmere at chunway watch at kakach ng Keisek Ehu kasarawi ang sa panmaray government. Ito lang pechuan maranwat huyaranyo may chunway watch kachpene parangkap yung katete kasarawi ang puko o kuitakan na sansarer ng sa panmaray suslap makuitakan ng November sa tayo rin sa silo. At pechuan wanyante penny at mga penini chukuchuk, penini lap, o yaran chumarkapang lap, takuburan mo sa puko, iso nanggan, lagan tao, nanggan yi o chun Weisohn, pwede kaparapuan o lagadag maragaj kiyong i, o nang tatawag. At pechuan pagkukuburan way, at pechuan opsin Weisohn, o kahoy at asaman maray tatawagan tawag. Ran eupene o aparyata kairol kananiya, posana mao kita tatawakan kakmiya o tiyamama. Irailakan makasarawi ang puko, yay miyangaki. The Honorable Rofino A. Primo, o Chief Minister and Weisohn, o Pwihn Kosonned and Weisohn, miyangaki. The Honorable Weisohn, o Speaker and Pwihn Kosonned Keisek Ehu, the Honorable PJ Obispo, o Vice Speaker and Pwihn Kosonned Keisek Ehu, the Honorable audepen Joseph, o Floor Leader and Pwihn Kosonned Keisek Ehu, the Honorable Tiksan David, the Honorable Tiksan Donred, the Honorable Orchard o the Honorable Petrus Bernardo. Magandang Maria de Kasarawi Ye wasala bala samoro na magian Weisohn. Isanaganing Weisohn yang akalugan tao o ng kanyi. Mabechuan ng dachang kasarawi ye miyangaki. Governor-elect and Wing the Honorable Stephen St. Joseph. Speaker ng isang Congress, the Honorable Small Moses. Ambassador ng U.S. St. Her Excellency Jennifer Johnson. Ambassador ng Australia on FSM, Her Excellency Joe Cowley, First Secretary Yang Suyang, Mwomwohdisohn Embassy and People's Republic of China on FSM ng tatawag, Sullivan St. Joseph, Deacon and Retonre, Senior Pastor Ernesto Alex, John tatawag Bombay State o U Municipal Government o kanyang Chunway. Yaimet chotot ang sakon na chayro ng ranwach, kung kupur kalangan, uchumataw to sewi rongwach, subscribe on Facebook page,
YouTube channel. Follow Keisek Facebook page. O pipibayang Keisek AM Radio ket pagkabasa tuwaw FM Radio wala sa 8.0 o pinakasan TC kay TV channel sa Riau. Pagong yung kapmang tabetrowan rong kapapan na bakbetro damurin mitch. Karangan o para kapmang. Say